Duarbagori Press Club atum se tami mithang asong jakong horang anso se kachahar jakpon thekpen radphan ahok pera birta chala kipale thekjia phan pura isi kaching room mate get together lapen claim bang amai kangni bangso melong jasemet kaching wai pona tengke Duarbagori Press Club along non nangkileji theria chiklo body reshuffle mate arpu kachelar lapen bangso hut football ki pathu ki bi ponje phan RD dojot pen chingki chingwai padupon bangso ka chingruma mailong Duarbagori Press Club amai phu bidia singing lengpen kache pahem phu pon amelong kongchun bang rajesteron pensi mai ki phalam the jai ponlo lapen amelong rap kongchun bang rangsina be dihin rimbang Robinson Kiling pangrum secretary Amo Singpi Sai Hemchun bang Risaning ti Kaziranga in charge Roelson Rongpi Dorsing Togbi Mirsing Togbi lapen Edward Kro tum pendanglok Pinang Press Club along claim bang tum chitong dunsi May RDP ponenti pini ke tarik krehini lo pini labang so ni lon judgment dang ni tum dagla kai pholang so la picnic Sai Hem long sini tu pini la get together amai ni tum pini padopono la sila bang so get together amai long judgment la ni tum la Duarbagori Press Club long president Bidasing Engleng lapen ni tum Duarbagori Press Club long secretary la Rajesh Tiron dolang tum bahini kacipaduk pen sipini ni tum han la pusona mai ni tum han pangrumpol lo la bangso pangrumpol ni tum kado pensame elang ni tum bahini phasame ni tum ninga klong bening ching dug lo ni tum ningkale thom an mangke president secretary atarms do stame la non bang ni tum atarms sami nang ke julo la si la non puthot president akimi secretary akimi kangwai ponthuji phasame ni tum ani hotpon elo asi la non kiwang je March 16 2024 aningkan labangso sengkan malo la non nangkile ji March achiklo March 16 na bang ni tum la Duarbagori Press Club ni tum body support dopo News Report Carbing Long Live